Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 250 Rohingyar activist ókkolor group e join óiyore de asé, miliyore, ettefak óiyore, zibá niki Mog bagi asé, itarattu Rohingya koumor de asé boraborir hók maiggé. Toi statement óiye de, ekkán statement át mafile e háte hát lamba. Toi ére de asé, zedin hók Mogottu de nai, edin de asé Rohingyalla ítara maiggé. Kiyólla duniyar mazé thiañ foicá ín de asé mage de omanúic, ze manúicor hát mazur, théng mazur, suk añdá, hane no fúne, honókkan no honókkan de asé mazur. Yiánolla bóli maincé ki goré de, mage de. Toi thiañ foicá hoó de íba ar magile fa za de. Nizor hók, nizor right hoó de íba dhaháitottú zodi magot dóite gile duniyair mazé honódin fa no za. Ar Arkanor Rohingya koumor ziyán niki hók asé, yián Mog bagir hátot no. Mog bagi hoó de íba terrorist, dhaháit group, añárar koumore mari féledde group, añárar koumor de asé zedin górbari asé, ínore fura di féledde group, añárar koumore nosol fura féledde group, añárar koumore de asé nizor zagat zaito no di, zaga be zaga refugee banai diyé de endilla uggwá group. Duniyaye honó dhaháttu mani no ló de hókumot hísafe endilla uggwá e hoó de group íba. Ítarattú duwá part, foila sátor mazé, uggwá AA, ar uggwá ULA. AA hoó de íba larái goré de group, añára Rohingya hotár mazé hoibolla onorar kucíc gorí diya, larái goré de group, zibá ULA buli hoiyóre uggwá asé, ibá óilde naingere goré de group. Buijjó né? Siyasot goré de group eriya. Toi dunuwar hañsé statement lekí zanaiyé de hone, Rohingya koumor 250 group e. Toi amatta 250 group or mazé onora age fúni loiyó, honna honna onorare hoi. Ar fottí group e zane né, itarat asé, itarar statement or mazé group unor nam diyé de, joint statement or mazé group beggúne zane né. Zibáye niki Arkanor mazé aijjó nize elan gorí di no fare de ki añára Arkan yián añárar, yián añárar dec. E hoó de íbaye endilla hoi elan gorí no fare aijjó. E hoó de íbaye yián aijjó hoi no fare de ki añára Arkanor hókumot. Yián aijjó ítara nize hoi no fare, honó duniyaye hoi no fare. Endilla gella hailla Bangladecor hókumotor foreign minister zibá niki asé, ibáye Thailandor boithókor mazé bicíbbar din hoiyé de hotá onorare zanai dilam. Yián zanai diyé arekkán moksód accíl, wajá asé. Bangladece onora añára hoóidde ki Mog hoó de íbare ítara hókumot maner. Gella hailla yián zanai diyé de kiyólla Mog hoó de íbare Bangladece hókumot no maner. Rohingya koumor ziyán niki mamela asé, right asé, zedin asé, ín beggínolla dode maiggé de hattú. Gella hailla onora fúinno. Bormar hókumotottú Mog bagi hoó de íba terrorist group de tolla, hátiyar dóijje de group de tolla, ítarar hañsé íba gorá no zaibó. Añára mani no loi, ehón Bangladece hoiyé de onora fúinno, beca beci hóbor ókkolor mazé uiththé. Hé zagar mazé honó duniyaye yó mani no ló. Foila baror mazé tuáñra Rohingya koumolla ham gorór buli hoór. Thaime thaime Mog bagiye Rohingya koumor fara furai di féler, Rohingya koumore genocide gorer, Rohingya koumor refugee boinne de únore drone loi loi mari mari óre cót cót furi féler. Endilla dhála dhálar mazé mari mari maiyafuaindóre rape gorá foredde únore gorér, no foredde únore mari mari thák thák félai diyé de onora ín lekór nize bazi. Terrorist group buli hoi duniyar agamata zanor. Tuáñra Rohingyar activist de tolla tuáñra nize bazi. Ebar e zagar mazé e terrorist group zibá niki e asé, íbattú zodi tuáñra hókumot hísafe, tuáñra zodi Rohingya koumor zedin hók asé, lamba gorí to leikkó tuáñra corot diyóre. E dinor mazé beggín ziín leikkó, iín Mog bagittú mana zane, Mog bagittú kúza zane. Tuáñrattú sual gorídde kiyá? Tuáñra zotto Barmis, Barmis, Barmis aksoriyot de asé foijjí de, beggún de asé Burmese Rohingya Organization. Toi tuáñra Barmar de asé Rohingya ókkolor organization ói baade Arkanor mazé zibá niki hátiyar dóijje de uggúa terrorist group asé, ibáttu zodi tuáñra Rohingya koumor hók magodde ói tákile, ibáre zodi tuáñra Rohingya mani Arkanor hókumot hísafe manodde ói tákile, tuáñralla duniyai insáf hondilla goríyore goríbo de? Tuáñra bisar doódde hálla? Mog bagilla. Mog bagiye military Arkan hóde íba eri di félaiye. Maredde hár thaimor mazé Mog bagiye ehón. Mog bagi íba terrorist group buli hoi tuáñra lekóro. Bawujude abar tuáñra de asé Mog bagittú hók magor borabori. Te ebar komonor mazé tuáñra ziín leikkó, ínor mazé tuáñrare maincé ki hoór? Fúorottú fua magilé fua fane. Maincé hoór né tuáñrar komonor mazé? Tuáñra ziín statement leikkó, iínor komonor mazé lekér né? Afsus, tuáñrare honó attack gorídde no, tuáñra zetto Rohingya koumor activist buli hoór, kabel manúic, elóm ola, demak ola manúic buli hoór, tuáñra de asé aziya koumor muúntu aiyóre, duniyair muúntu aiyóre, duniyaye accept no goré, honókkan dece accept no goré, endilla zagar mazé añárar maa boinaindóre mara tó asé, tuáñra dekóro, tuáñra lekóro, e zagar mazé Rohingya koumor boraborir hók Mog bagittú keéngorí magodde tuáñra? Yián Rohingya koumoré buzái diyóre aiyó. Ar tuáñra lekódde re statementor mazé AA plus ULA. Hátiyar ola party, siyasi party, dunúare join goríyore lekór. Kiyólla tuáñrar hók dibolla wa. Te ebar hoitó saidde, tuáñra ziín statement lekór, iínor honódin ekkán faida koume faiyé né? Bicí leikkó. Honókkan faida óiye né tuáñrar statementor duara? Zeéñttu lóti activity gorór, faida hon óiye né aziya hoóidde? No. Kiyólla no de hoói faro né? Tuáñrattú duáñr bol nái de tálla. Te ebar e zagar mazé tuáñra zaga zagar mazé interview ókkol doódde, Zita TV-r mazé añárar Nesel Insaf, yá añárar Rohingya koumor barat asé, mochúr uggúa ahol ola, Rohingya koumolla bicí lamba thaim dóra koumolla lekódde, ham goródde manúic. Te one hoiyó de ki, ziín añárar am group asé, iíne de asé añárar loi respond no goré, añárar loi totaluk no goré, añárar loi zugazug no goré, añárare deéi no fare, one ziín niyacor de dhúkki ciyóre ziín hotá hoiyó, yíanor mazé iín hoiyó diya. Te zagar mazé onera 250 community joint statement Mog bagi, Mog hókumotottú de asé Rohingya koumor boraborir hók tuwodde. Yíanor mazé tuáñra Rohingya koumor hotuwá am group asé. Arkanor zominot uggúa main asé. Hár thaimor mazé yar age Mogor de Bormar dunúare maijjé, ehón Mogore marat asé. Íbaye elanó gorí diyé, Mog koum, zedún koum asé, únore añára borabor hók, borabor right diyum, iínore añára hefazot goijjum. Ar Mog koum bagi zibá niki asé, ibáre honódin Arkanor zobinor mazé Arkan yián ítarar buli hoiyóre elanó goittó nodiyum. Hoiyé né náki no hoó? Endilla aró Bangladecór zobinot asé am group. Honóggua am group loi tuáñra mocuwara goijjó né? Ítarar de asé, ítarar loi hotá hoiyó né honó? Te aziya e zagar mazé tuáñra to ULA odde ere dunúare plus di faijjó. Ítara ettefak o, ettehad o. Toi tuáñra koumor honó hotá noloi baade yó nolor koum beggún obuz deri. Rohingya koum beggún demak sára deri. Tuáñra e zagar mazé nolo. Rohingya koumottú demak nái manilam. Te matta Arkanor zominot zan dedde ún Rohingya noó niki? Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íba Rohingya noó niki? Endilla aró dhoilla bodhoilla party asé, ún Rohingya noó niki? Ún Rohingya juwan ókkol noó niki? Iíne zan halla dedde. Te ebar aró dahá diya foribó tuáñrare. Tuáñra ya hók magodde Mog bagittú. Ó, aró hoiyó statementor mazé. Tuáñra hoódde ki, zedún militaryr fúañti miliyóre dhoilla bodhoilla zulum ottasari ókkol goijjé, ítararé de asé tuáñra duniyair kanun loi, IMM oré de asé dahái, ítarattú action lo. Zeto dóilla Ruáingar hátiyar dóijje de faáti asé, ítarattúno tuáñra action lo. Tuáñra de asé hókumot, tuáñra de asé añára ki gorí welcome zanai. Endilla endilla hotá ókkol lekódde, zuúne Arkanor zobinor mazé zan der, uúne ki boddinna bíçalla, náki gorulla, náki nizor miras no fade, yiánolla zan der de. Zeto dóilla guruf asé Arkanor zobinor mazé. Toi tuáñra aziya ítararé duniyair muúntu statement lekí zanódde ki, ítarattú tuáñra action lo. Ítararé tuáñra ki goró, IMM oré dahaiyoré de asé tuáñra ítararé dóri felo. Ítararé giya gorí felo. Ítara ziín ziín zulúm ókkol goijjé, iínor insáf goró. Haré hoódde, zibá dhaháit. Dhaháit hoóde íbattú duniyair mazé hók asé né, mor Ruáingga báiyain ókkol? Onorá buzíballa hoóidde. Dhaháit hoóde íbaré zodi hoó, insánor zedín hók asé, hiyumanottú zedín néki hók lage, iín dhaháit hoóde íbaye dibou né? Dhaháit íbar nam dhaháit kiyólla óiye dé? Íbaye manúic hoóde íbaré maitte forwa nogoré. Manúicoré rep goitté forwa nogoré. Manúicoré haçi félaite guli maitte forwa nogoré. Thiañ foicá sulai nak siri han siri loite íba ek zora boroddo nobáfe, íbar nam óilde dhaháit. Teéilla dhaháitottú zodi tuáñra Ruáingar edún buzóde activist ókkolor gurufe zodi miliyóre dhaháitottú zodi Ruáingar hók magó, éçe aró ziín néki Ruáingar dhuáñ asé dé, iínoreyó zodi action loito hoó, toi Ruáingga koum hoóde íba hoçé zaibou? Afsus, endilla keén duniyair mazé húdaya. Añára Ruáingar activist, mor báiyain, onoráre huá foredde, onorá zotto Ruáingar nam di Ruáingalla ham goródde dekíyo mazé mazé. Ebar zodi endilla uldha sídha zodi tuáñra ham ókkol goró, aró tuáñra Ruáingar ziín hátiyar dóijje dé guruf asé, itaráre de asé duniyair mataháte IMM oré dhaháiyore tuáñra action loibolla hoór, dóri felaitté hoór, giya goitté hoór. Toi ebar hoitó saidde mor báiyain, gura mikká gorí hoidde eriya. Te añára fúinne dé mutafek, zibá ANDF bóli hoi banaiyó, Ruáingar fuain zedún asé, beggúnoré tó loizai loizai militarir mazé tuáñra golai diyó. Kessú Mogor hátor mazé dóra foijjé, kessú Moge mari felaiyé, kessú dáiye goi, kessú uikká giyé goi, endilla endilla soler. Toi tuáñrar faáthor de ANDF zibá activist ókkolor guruf zibá asé, ibá tó aró kessú kessú asé hoódde yiáno fúna zar. Te ebar tuáñra untú fuain Ruáinga juan ókkoloré loiyóre zodi military diyó, military hamor mazé gola diyó, military ottú hátiyar olla gola diyó, ebar Mog bagire joint statement zanaódde ki tuáñra ítarattú action lo, ítararé dóri felo, ítara ziín zulum goijjé inor hísab kitab lo. Ruáinga koum hoóikkáttu hoóikka zaibou de mor bái, mor activist báiyain ókkol, onorá yó tó añárar Ruáingar báiyain, onorá yó Ruáingalla hás gorí aññí duwá manúic hár thaimor mazé guni, Nesen Luingor de Thungking, onoráre guni. Kiyólla koumolla becá beci onorá abas ókkol tuló, becá beci leká ókkol onorá Twitteror mazé lekó. Te aziya e zagar mazé tuáñrar hotá amattá duniyai keéngorí buzibóu de, keéngorí báfibou, keéngorí manibóu? Mog hoóde íbaye aziya zulum gorédde 2016-17 óite dóriyoré, Mog hoóde íbaye militaryre muúntu didi gorédde. Yían de asé yá ebbere sáf no né yá, Arkanor mazé yá zedún zulum gorér. Yían tó 20 tarík né 22 taríkor din Busidongor mazé Ruáingar fara, ki nam hoóde, 200-250 foijjonto gór furai di félaiyé de. Yían one activist, Ruáingar activist Nesen Luinge no leikkó de, one no leikkó de. Añárar document fúrai félaidde, añárar górbari fúrai félaidde, añárar koumoré Arkanottú dúa félaibólla. Endilla 2017 mazé yó military loi mili mili Moge goijjé de añáráre zulum Mog bagiye. Endilla hoi one no Twitteror mazé leikkó de. E zagar mazé aziya Asimir mazé aiyóre ekkuare Arkanor fura zedún Ruáingar hók asé, ín borabor Mogor borabor hók zedún lamba gorí leikkó eriya. Ín tó honó Moge no fúnibou. Ruáinga koumottú ekkuare izzot uddá félai diyó. Ar duniyair muúntu zedún niki tuñí asé Mogor uldha, mane hóbor ókkol Mogor uldha no, sóiyi Moge zulum gorédde zedún hóbor leikkó, ín duniyaiye buzíyore hoóikka zaibou ebar. Rasta honnúa bái zaibou, yián ekká báfi táfi soó sai onorá. Afsus. Tuáñra hoódde ki añáráre am gurufe giya no goré, support no goré, añárar loi de asé taalluk no goré, añárar loi de asé zugazug no goré, añáráre respond no de. Toi tuáñráre yá respond keéngorí dibou? Arkanor zibá am guruf, Arkan Rohingya Salvation Army íbaye elan goijjé de ki Arkanor mazé Mog bagi íbare honódin elan goittó no diyum, Arkan ítarar de yián. Ítarar mukóttu hoiyé né, tuáñra hoódde ki Eñgori loi baade tuáñra de to Arkanor mazé beca beci aksoriyot cóor loi félaiyó, tinnán no fuán baki asé, 17wán cóoror mazé. Toi yíanor mazé tuáñrare de asé añára welcome zaner, welcome hoilla gorí zanor de, Moge zanaiyé né? Moge elan goijjé né? Mog bagiye elan goijjé né? Te añárar Arkan Rohingya Salvation Army hoiyé de no né, añára zanta de añára zetodin ziyata así, honodin elan goittó no diyum ere Arkanor mazé, Arkan ítarar buli hoiyóre. Hono duniyai hoiyé né? Yián duniyaittú hoó foittó de hotá, tuáñra honó duniyaiye kobul no goré de hotá, tuáñra keéngorí aziya foóila bar zaiyóre ham goríyore, 250 organization e de asé, joint statement lekí Mogottú giya horat magor, Rohingya koumor mazé morotfuain nái né ki? Te aró morotfuain asé de unoré mari félaibolla Mogoré order dóddo no né? Te matto tuáñrare Rohingya koume keéngorí activist manibolla añáre ekká buzái de hoó sai. Náki Rohingya koumottú morotfuain fúrai giyé de? Ó Allah, Allaye tuáñrare buzibálla hedayet douk. Toi Rohingya koumolla hók de asé, statement or mazé tuáñra zeéngoríyore horat mage mage de endilla gorí Mog bagittú maiggó. Rohingya koumor izzot ziyán asé yían ekkuare meçir mazé mithai félaiyó. Ar duniyaiye de asé tuáñrar hotá keéngorí fúnibo de ebar muúntu dehá zaibo.